See tunnistus, mina räägin, on 25 aastat vana, aga nagu eelmine kord öeldi, Jumalal ei ole kõlblikku nii. Oli novembrikuu, sõitsin oma emale külla. Järgmisel hommikul vara umbes poole seitsme paiku hakkasin tagasi sõitma. Olin sõitnud juba Kadrinäe viaduktini, kui mu pilk läks korraks spidomeetri peale. Kiirus oli 90. Hetkile kaotas auto juhitavuse. Kiirus oli nii suur, et minul polnud midagi teha. Mäletan, et ainus, mida tegin, hüüdsin kõva häälega Jumal. Rohkem edasi ei tea midagi. Kui järkasin, silma tavasin, olin keset viadukti auto risti tee peal. Astusin autost välja. Mul ei olnud ühtegi kriimu, ühtegi haava, olin täiesti terve. Auto oli sudi ja see läks hiljem surnuaeda. Ükskõik, mis meil elus võib juhtuda, hüüa appi, issanda nime, siis pääsed. Piibelis õpetab meile seda laul 50-15 ja hüüa mind appi kitsikuse päeval, siis ma tõmban sind sellest välja ja sina annad mul au. Olen nii palju mõelnud selle õnnetuse peale hiljem. Ja olen väga tänulik, et Jumal kuulis mu appi hüüdu. See on nii suur ime 90 kiiruse juures ellu jääda. Keset kitsast viadukti, kus oleks võinud keegi vastu tulla, kus oleks võinud auto läbi piirete alla lennata. Kus juures seal teel olles tuli üks kohalik elanik minu juurde ja ütles, et iga aasta on siin õnnetusi. Ma hüüdsin oma kitsikuses Jehova poole ja ta vastas mulle. Ta vastab sulle ka. Tema abi tuleb alati kiiremini kui kiirabi. Teine tunnistus on umbes aastatagune. Vaatan tihti TV7-st üle loomulikkuse saateid ja seal ikka räägitakse, et keegi keskeis taevas, kes nägi ingleid ja nii edasi. Ütlesin Jumalale, ma tahan ka inglit näha. Läkski mööda mõned päevad. Tahtsin õhtul minna vannituppa, tuba oli pime, ainult natuke tänava valgustus paistis tuppa. Et seda teha, pean läbima köögi, siis koriduri alles siis jõuan vannituppa. Nii siis avasin oma toa ukse ja äkki keegi seisis minu kõrval. Võttis mu käest ja nii liikusin koos vannitoani, siis ta kadus. Siis alles mõissin, et see oli ingel. Ta oli umbes 2 meetrit pikk või isegi peale selle. See oli minu elu kõige turvalisem liikumine pimedas ja mul oli nii kahju, et ära läks. Johannese 16.24 ütleb, paluge ja te saate, et teie rõõm oleks täielik. Kolmas tunnistus on ka umbes aastatagune. Olime lapsega kodugrupis. See lõppes üsna hiljam. Panime koridoris riidesse, kui äkki millegi pärast tegin ennem teele asumist lühikese palve. Palusin. Kallis püha vaim viimeid koju. Ma ei tea isegi, miks ma nii palvetasin. Istusime autosse, panin mootori käima ja auto hakkas liikuma. Ma isegi ei pannud jalga pedaalile. Ma ei suutnud ära imestada, kuidas see võimalik on. Muudku korrutasin lapsele. Vaata, ma ei tea midagi, aga auto liigub. Ja nii liikudes jõudsimegi koju. Minu laps on selle tunnistaja. See on see, mis Jumal teeb.